Tab tsam ua ib zaug ntxiv, thov saib ib zaug ntxiv, tus tub muaj zog heev nyob lub zos Npab Kaij no na. Yog tsuas yuav nquag nquag txhib taws mas thiaj li muaj kab loj li tus tub no na. Cov uas pheej nyob dawb xwb pheej tsis tshua nquag txhib taws ces tsis muaj zog thiab kab yuav tsis loj na. Tus tub no mas muaj zog heev, txhib tau ib pawg ntawm no. Muaj zog tiag tiag li na. Leej twg nyiam ua txiv, nyiam ua hluas nraug tus hlub no los tiv toj tuaj na. Muaj zog heev. Muaj zog tiag tiag li. Cov taws no ntau npaum cas los nws txhib tsis muaj kaum pes tsawg nas this xwb nws yeej muab txhib tag li na. Nws yog ib tug neeg muaj zog tshaj plaws li. Hauv lub vaj lub tsev no ces yeej yog nws tib leeg ua tib leeg txhib xwb, tej cub mov ua tshais ua hmo txhua tsav txhua yam los yeej yog nws ua tag nrho na. Nws tib leeg ua nkaus xwb, nws tseem yog tus, yog ib tug uas muaj zog tshaj plaws li. Cov niag me nyuam Hmoob nruab zog no los yeej tuaj saib coob kawg li thiab. Vim tias peb tus tub txhib taws no nws kaj heev, ces luag tej mas leej twg pom los leej twg xav tuaj zov nws txhib taws li na. Yeej tuaj zov tas li tas li. Ntsub koj kab peb saib ib teg zaum kawg ob sab ob sab. Muaj zog tiag tiag tus tub no na, zoo siab tau paub koj na.